Kia ora mai anō rā e te iwi, hoki mai anō ki Te Karere i tēnei rā. Anei e kawe ake nei i ngā kōrero o te wā i konei i te hui mātauranga mā ngā iwi taketake WIPCE 2025. Ka tino rangatira rawa atu a Te Karere i tēnei wā i a Tā Tīmoti Kāretu kua whakaae mai ki te kōrero ki a tātou e mihi ana ki a koe Tā. Tēnā koe, tēnā tātou katoa. Ko koe tētahi o ngā pā whakawairua o te kaupapa nei. Ko koe tētahi i āta whakatō i te mauri kia tū ai tēnei kaupapa i ngā tau o mua. Kōrerohia mai te whanaketanga, te orokohanga, te whanaketanga o tēnei o ngā kaupapa mai, mai, mai i tana hui tuatahi taka rawa mai ki tēnei wā. Ko tōna kaupapa i te wā i tīmata ai, ko te, i tae aku te mea tūru, i Tūrangawaewae tērā, ana ka whai mai a, e whitu pea ngā mea i tae atu au. Ko tōna tino kaupapa, ko te reo, ko ngā tikanga, ko te āhua o te noho a te iwi, me tōna whai i tōna ora kia ora tonu ā-iwi nei, nē. Nā, ki tāku mātakitaki i tēnei ahakoa kāre anō koe kia pātai, taku mātakitaki i tēnei, nā, kua tino kotiti mai tātou i tērā kaupapa. Kua tino ū tēnei ki ngā whare wānanga, ngā whaka, ngā rangahautanga a tēnā tohunga, a tēnā tohunga, ko rātou kei te kōrero. Ko te marea whānui, Tere kei kona e noho ana. Me te kore pea i mārama i aha rānei, engari ko riro te wairua i tērā. Nā reira, ko hau e kī ana me hoki mai ki te wairua ake, me taku rongo i ngā kōhimuhimu kei te āhua pērā anō ki ētahi atu. Koira te aroha nui ki tēnei kaupapa, nā te mea i te tīmatanga ko Te Arikinui tonu te upoko o Aotearoa ki ngā hui katoa. Ko mātou i whai mai i muri, whai atu i muri i a ia, ā, ka mate nei, ka āhua takoto te kaupapa. Ana, ko tāku e tino tangi nei, ko te Ariki nui kei hea koe? I tonoa rānei koe? Ērā pātai katoa kei taku hinengaro e huri ana, me taku whakapae, mēnā i tonoa, ka tae mai ia. Kāre kore, kāre kore mēnā i tonoa ia, kua tae mai ia ki tēnei o ngā hui. I runga anō hoki i ō kōrero mō tana kuia, mō Te Arikinui Te Atairangikaahu, i konei ia e kawe ana i te kaupapa, i tō taha, i ngā wā o mua, i te orokohanga o te kaupapa nei. Ki ō whakaaro, he hua nui tonu o roto i te whakahaere i tēnei momo hui mā ngā iwi taketake o te ao, kia whakahuihuitia ngā pou o te mātauranga o tēnā iwi, o tēnā iwi, kia āta noho tahi ai rātou ki te tohatoha mātauranga, wheako, ērā momo āhuatanga katoa, he hua nui tonu. Ko te hua nui ko te hui, ko te huinga tahitanga. Engari ko te whakarerenga i te kaupapa ake tāku e āhua mangōuri. Mēnā ka hoki ki tērā ka tino whai hua. Inā hoki, kei te rere te kōrero ki ake nei, i waenganui i ngā mea kua tae mai, i te whakaaro ake, kua kore i rite. Ko tēnei i tino rite ki te hui whare wānanga, ākonga, mātanga, homai ō mōhiotanga, nē, tāu i whai ai, homai. Koira te wairua tēnei o ngā, ki tāku titiro. Ki konā wētahi whakahē mai ki a, koira tāku titiro. I roto tāua i te whare o ngā kauhau i te ata nei e whakarongo ana ki ngā kōrero mō te whakarauora reo. I pēhea ō whakaaro ki ngā kōrero i puta i te mea i reira ētahi e kī ana, ā, kei mua te iwi Māori i ērā atu iwi o te ao i roto i ngā mahi whakarauora i te reo, i roto i ngā mahi whakarauora i te ahurea. Kei te whakaae koe ki tēnā kōrero, kei mua tonu tātou e ārahi ana i ērā kaupapa, ko ngā iwi taketake o te ao e whai ana i te tauira? I ō mātou hurihanga ko te panekiretanga ki te mātau Kei te kaha ake tātou o konei, engari ka raupini ki kī kei te whakahīhī tātou nā tēnā, engari kei te kaha ake tātou, ka mutu kei te rongo koe, nē? Kei konei e rangona ana te reo e kōrerohia. Kare tātou i te rongo i ētahi atu o ngā reo kei konei. He tohu tērā kare pea ērā i te pērā te kā. Engari ki tā, tāku nā mātakitaki i a mātou kua huri, āe, kei te āhua autaia tātou ki mua. Pēhea ō whakaaro ki ngā momo tākuta o te wā, ngā ahorangi o te wā, nā te mea, i a tāua i Te Whare Wānanga o Waikato, ko koe, ko Hīrini, ko Wharehuia, tērā momo, Kua rerekē rānei ngā ahorangi, ngā ahorangi o tēnei wā i ngā ahorangi o tērā wā, ngā tākuta o tērā wā, kua rerekē rānei te momo taira o ngā pou o te mātauranga i tēnei wā? Ko te tino rerekē hoki ko ērā he matatau ki te reo, i whāina mai koira te reo matua. Kāre i te pērā i a ia. Katoa ngā mea e noho tohunga nei, nā te whare wānanga i whāngai, nā te kōhanga reo rānei i whāngai, nā wai rānei i whāngai, e tohunga nei, kei te wareware rātou. Ko tērā reanga he reanga matatau ki tōna reo, anei puta te kōrero i tētahi inanahi nei pea. Koira tētahi āhuatanga kei te noho i roto i tēnei, i ēnei mahi nei. Ka, ka mutu ka tino patua ki te tū tonu ko tēnei momo hui. He pai te hui a ngā iwi takatake. Engari kia, kia āhua whiwhi hua anō i te hokinga atu, hei kōrerotanga, hei tohenga, hei aha rānei. Engari kaua e pēnei mā ake tonu atu. Tuatahi, mutu. Mihi ana ki a koe e tā, otirā e te pāpā, nā te mea anei, noho nei te manahau i te ngākau whakaiti i te nui ō mahi hei oranga mōku i roto i ngā tau. Ka mihi tonu ki a koe e te rangatira, e te pāpā, te ahorangi, Tā Tīmoti Kāretu, tēnā koe. Ka marangai āpōpō. Ka marangai āpōpō, ana, koinā te kōrero hei āta tātaki ake i a tātou ki ngā tohu huarere, ana, hei tā Tā Tīmoti, ka ua marangai āpōpō.